나봐. 오케이. I like it. How old is she? Milk in my language, which is in Korean. Yeah, she's so white, so I call her milk. I could have done it. 들고만 있으면 되나? 저 밖에 너 방금 찍어. 2022년 크리스마스 다음날 우리 셋은 오클랜드에서 3시간 정도 떨어진 코로만델로 캠핑을 떠났다. 좋다. 멕시코 다 있네. It's in behind the cabins. Oh, is it? Yeah, it's in behind the cabins up on the hill. Oh, so someone's taken. 매번 머무는 곳은 단골이 자리를 잡아버려서 바닷가 앞쪽에 아저씨가 자리를 또 소개시켜 주셨다. 와, 여기다 산타 풍선을 해놨어. 귀여워. 대단하다. 이런 사람들은 장기로 좀 놀다가 한 1주, 2주. 이 카라반 주인은 2주 뒤에 와서 그때까지 비어있는 카라반 앞에 있는 판자 위에 텐트를 2개 치기로 했다. 여기 끝에 있는 이 줄을 이 앞에 텐트를 칠 때 비가 조금씩 오기 시작했다. 비가 그치고 화로를 설치하고 에어베드를 만들었다. 이 캠핑장에는 공용 샤워실과 화장실, 그리고 부엌 등이 있다. 우선 제일 좋은 점은 강아지들이 많고 이렇게 아무 곳에나 데리고 들어갈 수 있어서 진짜 좋다. 여긴 진짜 노을 맛집이다. 어떤 옷이? 음식 카약은 1시간에 10불씩. 완벽한 날씨에 셋은 카약을 탔다. 젖었네 좀. 껴. 나 구명조끼 좀 작은 걸로 입고 올게. 커.
우유는 겁이 많아서 물에 들어가 본 적도 가까이 가지도 않는다. 이번이 처음이다. 가볼까? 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 가자 가자 가자. 무서워. 오. 우유 look. 야, 짱 좋아. You sit. Good girl. Good girl. You like it? 타이타닉이야 얘 완전. 같이 가지. 섬 쪽으로 가면 물고기가 우유 노노노노노노노노노 come here. 우유 우유 no. Are you staying in the camp? Yes, Oh, that's good. with the 2 tents at the end. And the cabins? Right in front of the cabin, 2 tents. Oh, yeah. Yeah. Oops. Oops. You swim really well. I can't swim, so I can't really go into the water. We swim every Sunday. We swim out there. Oh, really? A group of us. You live here there nearby? Yeah. Nice. Can you swim? It's her first time. She's good. Yeah. My dog freaked out. Oh, really? Oh. I wouldn't do that. No, it's a Sunday. High tide, we just work out when it's high. Good girl. Good girl. Swimming group was about 10 or something. I go down to Yeah. 낚시를 하려고 미끼와 낚싯대를 가져왔다. 이 나라에서 제일 많이 잡히는 참돔, 즉 스네퍼라는 물고기는 홍합이나 오징어 등을 좋아한다. 왜? 미끼를 달고 카약에 꽂은 뒤 조금 더 깊은 곳으로 향했다. 우리 돌아갈까 슬슬? 야! 아유 진짜 우유! 진짜 깜짝 놀랐다. 괜찮아. 아유 그가 놀랬어. 아! 야. 어떡해. 아유 놀랬어. 세척해. 이 명장면을 찍어놔야 해. 어? 아, 그러니까 끄트머리 잡고 있으니까. 아, 차가워. 거봐, 어? 목욕 제대로 했네. 너무 웃긴다. 놀랬지? 일로와, 우유 일로와. 어이구. 이렇게. 무서웠죠? 치량. 해줄게. 셋. 우유, 또, 어? 조금 안정을 되찾았나 싶더니 덜덜 떨고 있어서
결국 오래 있지 못하고 나왔다. 우리 이제 땅 밟아도 돼. 오, 조심. 됐다. 또 놀랬어, 저거. 끝게요. 자, 나봐. 오케이. Hey, that's okay. Hold on. 우리는 카약 후 하헤이 비치 리조트라는 곳에 가서 피자를 포장해 오기로 했다. 강아지 안 돼. 내가 사올게. 너 차에 가 있어. Hey, can I please have one fungi takeaway, please? Do you by any chance have a small container so I can take some sauces as well? Yeah, when you come and take the pizza, we can. Oh yeah, okay. Chance would you get a pot to wipe down one of the tables? We said, yeah. Thank you. Bye. Is it alright? Bye, Brett. Yeah, it might be good. 코로만델에 오면 항상 들르는 돼지 농장이 있다. 길 양쪽에 돼지들이 왔다 갔다 하는데 예전에 왔을 때보다 훨씬 돼지가 안 보여서 알고 보니 할아버지가 어떤 사람 부탁으로 다큐멘터리에 한번 출연하신 적이 있는데 그 이후로 사람들이 돼지를 엄청 훔쳐가서 지금은 반 이하로 줄었다고 한다. I came here ages ago. Oh, okay. Yeah. 900 acres here, so we're lucky. We've got a ring. Wow. He's come up with the babies all looking. Sorry, get out of it. Leave her alone. People steal Yeah. the pigs. Yep. We had 160 at the end of it. No. Yep. They're I'm shooting sorry. the crossbows. Some people. Yeah. It's only a small group. When you're here, be able to stay over. Just boring. It's morning. Oh my goodness. Thank you. Oh, too. Thank you. Bye. I'll come back again. Yeah, always welcome. Thanks. 역시 캠핑은 먹는 재미다. 우리는 피자와 와인을 먹을 준비를 했고 노을을 기다렸다. Let's go. Let's go. Have a good night. Bye. Come on. She's following you. Very interested, eh? Yeah, she is. She's not normally like that. What type of pup is this? She's half Maltese, quarter Shih Tzu, something else. Oh, she's beautiful, eh? Thank you. Hey. She's only just over 1. Oh, that's cool, eh? So still in that training period. Yes. All the best of your holiday. Take Thank it you. easy. You too. Where are you? Come here. Good girl. Good girl. Hey. No. Hello. You're all. Oops. It's alright. How old is she?
6, this one. Oh, one. One. Just over one. Acts like a puppy though. And that one's a grumpy one. Oh. That one's 8. Oh, you're the one next to the caravan. Yeah. 2 Shih Tzus, yeah. Yeah. Hello, Grumpy. Come on. Bye. Oh. Sorry. Woo! Come here. No. Oi. Maybe that one. Oh, yeah. She's just over 1, that's why she's not really keen to listen to her mama. Enjoy your dinner. Come here. Good girl. Good girl. Hello. Hi. Yes, of course. Hi, Patsy. Yes. All of you can, yes. She won't bite, so she's very gentle. Uyu. Uyu. Uyu means milk in my language, which is in Korean. Yeah, she's so white, so I call her milk. So cute and fluffy. I've got a dog, but he's huge. Oh, really? You've got a big dog. He's a black Labrador. Oh, big. Yeah. So cute. She likes you guys. She likes attention. Yeah, that's right. See you guys. 맛있겠다. Hello. Hello. Most of the time we were the only people there. And we were right at, Good morning. Morning. Come on, front. Oh, it's we were hot. right at the far end. Who are you? Come here. No. We were right at the far end. 맛있겠다. 뿌릴까? 아, 뿌렸구나. 맛있다. 우리는 그렇게 텐트를 접고 여행을 마무리했다.